vo deoc'h kaout pasianted. Pounner, dous, taouarc'hek, 'vel ur poufad aezhenn-vor war-lerc'h. Ya, un dra bennak war-lerc'h. Se zo... se zo... Malt un enezenn sur eo. Aezhenn-vor? Ar gorputenn kanevedenn 'valez bremañ? Gwelet a ran pezh a lârez. Sall eo 'vat. Ya, gwir 'oar. Ha dous ivez. Kozh kozh zo, tournañ zo memes tra. Putain. Oh. Albert. Gant ar sorserez oa ur c'hazh. Hag un tog uhel ha bras. Blev hir ha ru a oa dezhi hag atav plezhet net. Kirgizstan. E kreizig-kreiz Azia emañ ar Republik vihan-se. Lodenn vrasañ ar Girgized a vev gant gounid an douar hag an o chatal. Tost da bevar milion int, tost kement a gezeg o deus. En nevezamzer, goude ur goañv hir ha kalet, ar beizanted a ya kuit diouzh o zraoñiennoù hag o c'hêriadennoù gant o c'hezeg hag o chatal evit mont uheloc'h eget 3000 metr. Nozvezh strobinellus. An noz-se e oa erc'h o kouezhañ war Breizh. Ne felle ket da Noe mont da gousket. Kement a blijadur en doa o sellet ouzh an erc'h. Ken ral e oa. Kenosha Wisconsin poa lâret. Desavet oc'h bet 'ba getoioù? Fei. Desavet oc'h bet 'bar getoioù. N'eus geto ebet matre e Kenosha Wisconsin? Ne oan ket en ur ghetto ma peus c'hoant gouzout. D'am soñj e vioc'h sebezet oc'h out Sergeant Boyle e teuan eus ur familh oa privilejiet memes, ha bet 'bar skolioù meur priziet, 'ba skol-veur Yale. Bet ur yalc'h a-dro ivez. Ouiet ket petra ur yalc'h a-dro, forzh penaos. Hag oui, an dra, just. Gwir eo, lâret din-me. Chris Christopherson. Hmm? Ya. Chris Christopherson eo bet ur yalc'h a-droz. Gwir eo an dra. Eñvorennoù kêr. Troiad-tamm troiata, un devezh a-zoare evit farsal giz. Perak zo da Varc'harid ur yalc'h evit he fesket? Blam-ni deus chakod bet. Me gav din bezañ bet klevet se c'hoazh. Salenn Artemius e Brieg Dimerc'her tokarnoù o c'hortoz. War ul leurenn, teknisianed Radio Kerne, Dizale, aktourien Teatr Piba, tokarnoù gant pep hini. Holl e oant o pleustriñ war ur pezh-c'hoari da vezañ kinniget deus un noz, war-eeun, war radioioù ar vro. Beo eo. Evel-just ez eo bev. Ar sort goulenn. Ah, ça, Petra n'ouzon ket, mais n'ouzon ket ha beo eo. Evel-just ez eo bev. O kousket emañ. Un dra bennak peus roet dezhi? Un dra bennak? Un dra bennak da ober dezhi kousket. Ur bariadenn evit an holl. Ket d'ober dezhi met da sikour anezhi. Ar wech kentañ eo deomp ober ur fiction giz-se, ur fiction sonore war-eeun, live, da lâret eo hon eus komedianed, mouezhioù, hon eus ar sonerezh, hag hon eus ivez an trouchañ. Ha tout-se hon eus da gemmeskañ asambles evit ober un istor. Pa vez kaoz eus c'hwiblaeron 'm eus klevet a bep seurt traoù, gant kignerien, itrikerien, trucherien, geier a-hed hag a-dreuz. Met an istor wellañ hag a-bell en istor mab-den e a-dra-sur hini Penelope hag ar vreudeur Bloom. Da zek ha 13 vloaz Bloom ha Steven, ar bidoc'hig hag an henañ, a oa bet e meur a familh magerien. Droch eo ne fe ket gellet Alex dont memestra. hein. On ne felle ket dezhañ euh, oh, ne c'helle ket. Euh, ma marv eo e vamm-gozh. Mm. Euh, Souezhus eo blaz an amann, non? Ya, ya, ya. Ha na zisoñj ket lakaat ur gerig war al lec'hienn, hein, tuchantik e vo en linenn. Diwallit mat! Ha forzh penaos, kement tra a zo bet fardet fenoz doare hengounel mod ar vro a oa amann e-barzh a-dra-sur. Hein? Evel da skouer... Tada! Ur c'houign-amann! Fardet emañ gant amann yak! Ganimp eo! Deus kastell Făgăraș e Transilvania e loc'hont kuit, war roudoù Dracula ha kestell ar menezioù Karpat. E-pad c'hwec'h devezh emaint o foetañ heñchoù bihan ha bras gant talvoudegezh 20 euro hepken en o godelloù. Dont a rae aezet pep tra gant ar paotrig. Koulz tapout en dluzenn ha diskoachañ louzaouenn ar soul da bareañ ar goulioù. N'eo ket souezhus eta e voe eñ ar c'hentañ bugel er gêriadenn bet kaset d'ar skol. Adalek an deiz-se avat ne voe nemet cheñchamantoù en-dro dezhañ, betek e anv-bihan a c'houlennas e skolaerez gantañ ankounac'haat. Madeia. He de he de he de has. Disoñjet 'm eus. Daou, tri, pevar. Dianav din bras emañ ouzhit muioc'h c'hoazh.